Umuntu TV tubitayeho. Icubahiro n'ic'Uhoraho kuva kera, uyu munsi no mu bihe bizoza. Ndabahaye ikaze bene data muri hirya no hino mu bisagara bitandukanye, abari i Bujumbura ndabaramukije mwese, abari i Kigali muraho, abari i Rirongwe ndabaramukije, amahoro abane namwe, abari Zambia mukomere cyane, abari muri Australia, Amerika, amahoro arushirizeho kubana namwe mwese. Ni muri ca kiganiro Imirindi, turacari ku cigwa kitubwira amashengero indwi yarimwo bande. Umwigisha arushirizaho kudufasha ni mwene so Bucumi Isaka. Ndabahaye ikaze mwese, turushirizeho gufadikanya. Reka nongere kandi ndabahe mwiriwe, nongeye kandi kugira ngo nshobore kuganira namwe ibijyanye n'ijuru, amajambo y'ijuru. Ayo majambo y'ijuru nayo sayandi ni cigwa cacu turiko, icigwa kiriko kigera ku musozero, twita ngo amashengero indwi yo muri Aziya. Amashengero indwi yo muri Aziya. Ikigwa intumbero yacu niyo kumenya ni bande bagize ayo mashengero. Iyindi ntumbero no kutumenyesha mbega ivyete intumwa zandika, ivyo vyete vyajahe ku banyamahanga kama canke ku bayeshuruni bashwiragiriye mu mahanga yose. Reka hariho amajambo twari twanditse hejuru kugira ngo yongere atwibutse, hanyuma rero tuce tubandanya tubereke ibyo duhejeje kubabwira. Tuti reka tubereke Abagiriki abaribo bariko bavugwa. Kubw'iyi mirongo ndungitse hano, ni mirongo ntamusiga yerekana ivyete vyaja hehe. Ni hehe ivyete vyaja? Yohana yanditse ivyete vyaja he? Nsubiyemwo gusoma ngomba ko dutahura. Petero wa mbere rimwe havuga ngo Petero intumwa y'umucunguzi yasizwe. Handitse intumwa ya Yesu Kristo. Yesu ni Kigiriki na Kristo ni Kigiriki. Rero mvuze umucunguzi mba ndabivuze mu Kirundi, mvuze yasizwe bisobanura Kristo mba ndabivuze mu Kirundi. Kubw'ivyo rero sintinya kuvuga Yesu canke ngo ntinye kuvuga Kristo, mugabo ndabisize mu Kirundi. Petero intumwa y'umucunguzi yasizwe. Ndabandikiye mwebwe abimukira b'intore bo mu batataniye Pinto, Galatiya, Ikapatodiya no muri Asiya ni Betaniya. Amashengero yo muri Aziya, ngaya Petero nawe ayakozeko. Kandi aya mashengero yo muri Asiya avuze yuko ari batatanira iyo muri ayo mashengero. Kubw'ivyo uwo n'umurongo ntamusiga, harimo na Asiya. Si Asiya gusa, ni Pinto, ni Galatiya, Kapatodikiya, Bitaniya n'ibindi. Yakobo nawe ntatangwa kuvuga. Yakobo rimwe
Yakobo intumwa y'Uhoraho n'umwami umucunguzi yasizwe, ndabandikiye mwebwe abo mu miryango 12 y'abatatanye, ndabatahije muganuke. Yakobo nawe aciye avuga ni bande abo bantu, ni imiryango 12 kandi y'abashwiragiye. No kuvuga Yakobo yandikiye iyo miryango y'abashwiragiye. Petero yavuze ko hari abashwiragiye bashwiragirira muri Asiya n'ahandi. Yakobo nawagize iyo miryango si yindi, ni imiryango 12. Iyo 12 nayo murayizi n'abayeshurundi, n'abirabure abo n'abahutu, nkuko twama tubibabwira iminsi yose, kandi sitwe tubibabwira ni Bibiliya. Ntitukababwira ibintu nk'ibyo, reka Bibiliya ivyivugira. Yohana 7:3-5. Nuko abayuda baravugana bati, mbega uyu mucunguzi agiye kuja hehe aho tutazoshobora kumubona? Aho ntagiye kuja mu basabagiriye mu Bagiriki akaba ari bo yigisha? Mu bindi bitabo bica bivuga ngo abasabagiriye mu Bagiriki aze kwigisha Abagiriki. Murumva abantu batatanye iyo bageze barasizemo n'Abagiriki hano. Ubuhanuzi gusubira mu Byagezwe 2:8-4. Uhoraho azobashwiragiriza. Ijambo gutatanya, gushwiragizwa riguma rigaruka. Rero aba bantu n'abantu bamwe binjirira mu muryango wa Giriki ntibishoboka. Kandi Uhoraho azobashwiragiriza mu mahanga yose, uhereye ku mpera y'isi ukageza ku yindi mpera yayo. Kandi uzokorerayo izindi mana utigeze kumenya, n'abasokuruza banyu batigeze kumenya, z'ibiti n'iz'amabuye. Ni ukuvuga ubukirisu, kuko bujyanye n'umusaraba, ibiti, amabuye, ubwisilamu canke ababuda, abo nibo bakoresha imana z'amabuye. Ni ukuvuga muzoshika musenga muba abakirisu, mube n'abisilamu canke mube n'abandi b'abahindu, abahindu canke ababuda n'ibindi. Nibyo yareka ababwira ati, rero ababwira ati zo mana n'abasokuru bere batigeze bamenya. Mwibuke Isilamu ije mu myaka 600 inyuma yaho umucunguzi agiriye. Basekuru b'abayeshuruni ntibigeze bamenya Isilamu, ntayo bigeze bamenya. Abasekuru b'abayeshuruni ntibigeze bamenya aya madini y'abakirisu, nta na hamwe bigeze bamenya. Amasinagogi yabo nta misaraba yajako. Nibyo rero ngo imana z'ibiti hamwe n'iz'amabuye. Ibyo twarabiberetse kandi no muri Antioch, muri Atenayi, ishengero ryo muri Atenayi byakozwe n'intumwa 17 Paulo agiye mu isinagogi y'Abayuda, aho bamweretse yuko bariko basenga imana itazwi. Ubwo rero n'ubuhanuzi, kumbe barabayuda ndetse bafise n'ubuhanuzi. Ubwo buhanuzi nta handi bushika ni ku Bayuda. Rero amashengero yo hirya no hino yose agizwe n'abayeshuruni. Reka ndondere ikindi cyandiko gatoyi mu kanya kugira ngo turabire hamwe aba Bagiriki, abantu batatanye baca bitwa Bagiriki, aribo Paulo agaruka akavuga ati, erega muri umwe, kubera iki munenana?
arega baba abo bitwa ngo n'abagiriki, baba namwebwe mwitwa abayuda, muri umwe. Aha haruguru nanditse nti ni hehe abayeshuruni batanguriye kwitwa abagiriki. No nanditse igitabo cy'abamakabe ba mbere. Abamakabe ni Bibiliya iri muri ni igitabo kimwe mu byakuwe muri Bibiliya bikugwayo n'abaprotestante. Abaporoti nibo babikuyeyo. Bibiliya ivuga ngo ntihakagira ukurako, ntihakagira n'uwongera kwaya majambo, kuko uzobikora azocigwa ko urubanza. Biri mu byahishuriwe Yohana. Mugabo ba protestante idini ryose riri nyuma ya Romani Katolika bakuramwo bongerako ku majambo y'Uhoraho, hama ngo baravugishwa, hama ngo barerekwa, kandi barindiye gukugwa ku mugabane, kuvuga gucigwa ko iteka. Rero iki ni gitabo je ndafise Bibiliya ya King James, irimwe ibi bitabo byose, iri mu Cyongereza. Umugabo abandi usanga bafise Bibiliya z'ibitabo 66, ariko iyo mfise nayo nyene ntikwiye. Mugabo irimwe ibitabo 73 nimba ntibagiye 72 urumva ni Bibiliya itari nto. Rero muri iyo Bibiliya harimo igitabo abamakabe. Abamakabe n'abayuda banditse ijambo ry'Uhoraho mu bihe bya Maraki. Iyo abateologi bavuga yuko ngo abavugishwa mu gihe cya Maraki gushika kuri Matayo imyaka 400 ngo barahoze ntibavugishijwe. Ivyo barihenze, kuko aba bamakabe barushirije kwandika barekodi ivyariko biba byose muri iki gihe cy'abamakabe, biriya bihe byose bya Maraki. Kubw'ivyo rero aha muri ibi bihe niho abantu nzeye abayuda cyangwa abayeshuruni batanguriye kwitwa abagiriki. Rero iyo usomye igitabo cy'abamakabe cya mbere igice ni 6 8 gushika kuri 9 batanguye kwitwa abagiriki gute. Ptolemida rivuga ko bagenzereza batyo n'abayahudi batuye mu miji y'abageriki iherereye bakabahatira no kujya ku nyama z'ibitambo. Kuri 9 hashigwaho n'itegeko ryo kwica abatazokwemera iyo migenzo y'abageriki. Ibyo byose bikagaragaza amakuba akomeye yari yegereje. Mbabarire sindi umusomyi mwiza wa Bibiliya y'ikinyarwanda. Aha rero umwami yaganza iki gihe cyaba bagiriki bari bamaze kujya kuba mu bagiriki, bategekwa kandi si mu Bugiriki gusa, kuko batwara n'ivyo bihugu vya Babuloni, bagatwara ibihugu vya Isirayeli byose, kuko cyari gihe cy'abagiriki. Rero kuko bari bazi imigenzereze yose y'abayahudi, babategetse guhinduka abagiriki, kurya iby'abagiriki, kuba abagiriki, kandi utazokwemera imigenzo y'abagiriki itegeko no kwicwa, gupfa.
ukavanwaho. Ico gihe abayeshuruni babaye abagiriki kubw'aya mategeko bagiye bashaka. Ukanka wewe ntukiriho. Rero ngaha nariko ndabereka abagiriki, abo bantu bita abagiriki. Abandi ugasanga bagomba kwinjira baciye mu muryango giriki, yuko uwo mwango urazibiye, urugaye. Ibyo bimvira sivyo. Rero ngaha ciye nandika ngo abagiriki baza kuraba umucunguzi. Ni Yohana igice 12 uhereye ku murongo wa 20 gushika 26. Turabe abo bagiriki. Urumva ngaha banditse abagiriki, tugomba rero turabe abo bagiriki nabahe nabaki. Yohana 12:20 kubandanya havuga ngo hari abagiriki bamwe, umva ni bamwe, mu baduze gusenga mu minsi mikuru. Iri jambo mu baduze gusenga mu minsi mikuru, iminsi mikuru apana umunsi, imisi, mu misi. Ndabaha ubuvugishwa bw'uwo murongo bw'iri jambo, ndahasubiramo. Hari abagiriki bamwe mu baduze gusenga mu minsi mikuru, bashikira Filipo wi Betsaida i Galilaya, baramwinginga bati, mugenzi, turagomba kuraba Yesu. Reka ndabisoma uko byanditse. 22 Filipo araza abibarira Andrea. Andrea na Filipo baraza babibarira Yesu, babibarira umucunguzi. Umucunguzi arabishura ati, oh haleluya, igihe kirageze cyuko umwana w'umuntu ahabwa ubwiza bwiwe. Nukuri ndababwire, iyo agatete k'ingano kataguye mu ivu ngo gapfe, kaguma uko kari konyene, ariko iyo gapfuye gahunda impeke nyinshi. Ukunda ubugingo bwiwe azobubura, ariko uwanka ubugingo bwiwe muri iyi si azobuzigama gushitsa ku bugingo budashira. Nihagira unkorera na nkurikire. Reka ngeze ngaho. Ngaha tubonye aba bagiriki baduze gusenga mu minsi mikuru. Mu minsi mikuru, reka manze nzane ubuhanuzi bw'abantu bakeneye kuza gusenga mu minsi mikuru. Ni bande? Tugenda mu gusubira mu byagezwe 16:16. Aba bagiriki rero baje, twumvise Bibiliya ivuze yuko baje mu minsi mikuru. Iyo minsi mikuru rero
ubuhanuzi bwayo n'ubu hano mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe 16:16 ni itegeko rivuga ngo iri riri mu mategeko yashinze. Cyo gituma navuze tuti tuzokwiga iby'ubugororotsi, twige iby'amategeko, ubwoko bw'amategeko, ko ari abigisha bakigisha kugendera mu mabwirizwa, mu mategeko 10 gusa, 10 yonyene. Mugabo hari ubwoko bushika 4. Hariho ibyo yategetse, ibyo yashinze, ibyo yihanikirije hamwe n'amabwirizwa. Ibyo nibyo byafashije Aburahamu kwitwa umugororotsi, kuko yabigendeyemo. Nibyo natwe dukeneye kugenderamo. Murumva biri ubwoko 4. Iki rero ni cyagezwe kiri mu byashinzwe. Iyi ni iminsi mikuru yashinzwe, ashinga iminsi mikuru, rero riba itegeko ry'ibyashinzwe. Havuga ngo gusubira mu byagezwe 16:16, uko umwaka utashe abagabo bo muri mwebwe bose baje baboneka imbere y'Uhoraho wawe ibihe bitatu. Twumvise iminsi mikuru, ni rero ni iminsi mikuru 3, baboneke ahantu azotoranya. Iyo minsi 3 bayiboneke, baje imbere mu minsi mikuru, baje imbere y'Uhoraho mu minsi mikuru y'imitsima itambiwe, iminsi mikuru ikurikira amasabato 7, no mu minsi mikuru y'ingando. ariko ntibazoze ubusa imbere y'Uhoraho. Aba Bagiriki rero aba Bagiriki nabaje kubwira itegeko, baje gusenga, baje kwiyi minsi mikuru nk'uko ibyanditswe bivuze. Umugiriki kama iyi minsi mikuru nta kimunezwe ko aja kwironderamwo iki. Muga aba kubera ibisekuru byabuhereye kera bitegetswe kuza muri iyi minsi mikuru, aho Uhoraho yateguye yuko bategerezwa kuza umugabo wese, izina muhungu, aba n'abagabo. Iyo usomye mbere no gitabo cyo gisubira mu byagezwe kwitangwa rya mpwemu, gusubira ibyakozwe n'intumwa 2, uhabona ngo hariho Abayuda ngo bari baje bavuye mu mahanga yose yo munsi y'ijuru. Handitswe uko nyene, yose yo munsi y'ijuru. Abayuda bavuye mu mahanga yose yo munsi y'ijuru baje ku munsi mukuru wa Pentecost. Aho hoho bavuze Abayuda, aha naho bavuze Abagiriki muri Yohana 7:35. Abantu nze abafarisayo n'abasadukayo bavuga bati, bega uwo muntu kwavuze ngo agomba kugenda iyo tutazosubira kumubona. Aho ntagomba gende mu bashwiragiriye mu Bagiriki ngo aze kwigisha Abagiriki? Si yagomba je abashwiragiriye mu Bagiriki kugira ngo aze kwigisha Abagiriki? Aba Bagiriki rero naba mu bashwiragiriye mu Bagiriki, bariyo bibuka ibyagezwe yuko hari iminsi mikuru 3 bategerezwa kuduga
kandi mbere ntibaze baduge ari imbokoboko, tegerezwa kuzana n'amashikanwa. Ibi ni bya bindi byose uzawumva Bibiliya mu byakozwe n'intumwa 8, inkone y'umunya-Ethiopia. Ujya mu Ethiopia si umunya-Ethiopia kama, ujya n'umuyuda yaraje nawe ku munsi mukuru kubwira itegeko riri mu gusubira mu byagezwe. Iri ni itegeko ryamaho. Ujya nawe yari umuyuda. Gusa iyo bashitse mu mahanga baca bitirirwa ihanga barimwo. Evyo ashobora mbere no kubisoma muri Yesaya 2:7. Hashobora kukwereka abantu bashwiragiriye mu za Ethiopia, mu za Egiputa, mu za Ande n'abandi. Rero ushwiragiriye Egiputa umunya Egiputa, nico gituma Mose bamubwira ngo n'umunya Egiputa kandi ari umuheburayo w'umurewi. Muri Ethiopia baca bakwita umunya Ethiopia kandi uri umuyahudi, kubera ndetse ijya nkone kuko yari ifise akazi gakomeye ko kucunga ubutunzi bw'umwamikazi wo muri Ethiopia. Kubw'ibyo ntashobora kubugwereza utihutuye, utikuye ko ubwoko bwawe cyangwa igihugu cyawe. Tegezwa kuba ufise ubwene gihugu, hanyuma rero ukabona guhabwa iyo position. Rero iyo ugenda hose ugenda ufise ibyangombwa bikwerekana uvuye hehe, urinde, uriki. Mugabo uba uri uwundi nubwo ufise ibyo byangombwa. Niko rero bimeze. Kwijya nkone yabatijwe na Filipo, umuyeshuru ni ukuri w'inombe mbere ibintu nk'ibyo. Aba Bagiriki rero n'aba Bagiriki bavuga ngo bashwiragiriye baje rero mu minsi mikuru. Nta munyamahanga yo kuzira nk'iminsi mikuru y'u Burundi. Hari umuntu yoza kuvuga ngo ndaje mu minsi, arayizi ntibibaho. Reka ndabahe akandi karorero. Akandi karorero kari clear, uvuga gatahuritse ku byerekeye Abagiriki ni bande bavugwa. Nta muyuda nta mugiriki, bose muri kimwe. Sintegwa n'isoni kuvuga ubutumwa bwiza kuko ari ubushobozi bw'Uhoraho, haba ku muyuda ubwa mbere ku muyuda, ubugira kabiri ku mugiriki, n'ubugira kabiri ku mugiriki. Binshobokeye narigeze kubabwira ko nobaha ubuhanuzi bwo muri Zakariya ku bw'ayo majambo avuga ngo hehehehe, ngo muranse ubutumwa mw'Abayuda, ngo mpindukiriye abanyamahanga. Noca ndabaha uwo murongo binshobokeye, nuko mbona bihava bimbana byinshi, nka gutanga byinshi. Byari kubereka agakiza ubwa mbere kubaki, hama ubugira kabiri kubaki. Niho umuntu aca atahura abo Bagiriki kumbe n'aba bantu b'Abayeshuruni. Binshobokeye ndabikora. Rero akarorero mvuze kagira kabiri kajyanye n'abo Bagiriki naka ngaha, Yohana 11:5 gushika 5:2. Twumve dusome twibuka no kumva ya majambo Abagiriki baje kuraba umucunguzi. Amajambo umucunguzi yavuze amajambo maki.
twumve ko nangaha aya majambo atabamwo. Yohana 11:5-52 havuga ngo, Kayafa aravuga ngo ibyo ntiyabivuze kubwiwe ngo ahubwo kuko uwo Kayafa yari umuherezi mukuru muri uwo mwaka, yavugishijwe yuko umucunguzi agomba gupfira ubwo bwoko. Umucunguzi agomba gupfira ubwo bwoko. Kuri 5:2, ariko si ubwo bwoko bwonyene, ahubwo ni ukugira ngo abana ba musumba byose batatanye. Ijambo gutatana, ijambo gushwiragira, abateranirize hamwe, abateranirize hamwe. Aha hantu havuzemo imigwi ibiri, havuze ubwo bwoko. Umucunguzi ntagomba gupfira ubwo bwoko bwonyene, ngo mugabo rero hariho ngo ubundi bwoko, ngo ubwo bwoko nabwo ngo ni abana ba musumba byose. Havuze ngo abana ba musumba byose bashwiragiye, batatanye kugira ngo abakoranirize hamwe. Kandi bisome mu Kirundi hariko havuga ngo ivyo ntiyabivuze abyigeneye, ariko kuko yari umuherezi mukuru muri uwo mwaka, yavugishijwe yuko Yesu agira apfire ubwo bwoko, kandi si ubwo bwoko bwonyene. Aba bagira iki rero? Naha havuga ngo kandi si ubwo bwoko bwonyene, ngo ariko ngo abana b'Imana bose bari basanzaye abakoranirize hamwe. Abana ba musumba byose basanzaye abakoranirize hamwe. Twagumye twumva amajambo menshi uhereye ku ntango y'icigwa, batatana, bashwiragizwa, bajanwa hirya no hino, ari nyagano, ari iki, ibice 4: Babuloni, Yerusalemu, igihe cy'agahamo ka Stefano, ibihe by'i Yerusalemu abaroma babomora nyene neza batwara bose. Ivyo bihe byose rero igihe umucunguzi aje, yasanze hariho ubwoko bumwe, ubwoko bwitwa Yuda. Niko nintuze n'ivyanditswe muri Daniyeli, ubuhanuzi bw'umucunguzi. Ubisomye Daniyeli 9 uhereye kuri 2:4 kumanuka, uhabona umucunguzi yaje gupfira bande. Ubuhanuzi buvuga ko umucunguzi akwiriye kuzopfira bande, ni abayeshuruni. Rero Babuloni, abayuda nibo bari bahunze baja muri Babuloni gusa. Imiryango 9 y'abayeshuruni ntiyarimo, bobo batwawe na Siriya nk'uko Bibiliya bivuga. Rero barahungutse, baravuye muri Babuloni. Umucunguzi aje aciye mu bayuda, muri Yuda. Abayeshuruni ntibari muri Yeshuruni, barasanzaye hamwe n'abandi bayuda nyene, nabo barasanzaye. Kandi nubwo ico gihe baguma basanzara kubera nta mahoro babaronkana,
ariko igiti cy'icungwa kiriko amacungwa canke imicungwe ntibaguma bagitera amabuye, uwuhita wese akubitu nta mahoro kigira kubera gifise ivyamwa. Rero kuko cyari gifise ivyamwa, ico giti c'ubugingo hariya, Babuloni igapiga, Siriya igakubita, Etiyopiya ikamena, Egiputa ikazigamena, Abamowabu, Abaedomu, Abarabu bakubita nta muguma muri abakene, muguma mu ntambara, uduhera mworonse muguma mugura ibigwanisho iki nibiki. Bace bavuga ati aha n'igihugu wewe wakigumamwo kironderamwo iki, nukivamwo nyene ugende kuba umuja mu mahanga, nta bindi, tugende mwabana tuve muri iki gihugu. Barashwiragiye. Rero umucunguzi aje ashikiye mu Bayuda, avukiye mu Bayuda. Abo Bayuda rero nibo ikino gitabo kivuze ngo ubu bwoko bwonyene hariho umuntu umwe agomba akwiye gupfa, ngo niko ibyanditswe bivuga yuko ngo ategerezwa gupfira ubu bwoko bw'Abayuda. Ubu bwoko aba asanze hano bahungutse bava i Babuloni, baca baramanuka kuri 5:2 baravuga ngo kandi si ubu bwoko bwonyene, ngo ahubwo ngo n'abandi bana b'Imana, abana ba Musumba byose nabo ngo batatanye. Ijambo gutatana twumvise ngo gutatana, batataniye hehe? Batataniye hariya mu Bugiriki. Niko Yohana 7:35 agiye iyo tutazi mu Bagiriki kugira ngo yigishe Abagiriki. Batataniye mu Aziya yose, mu Bugiriki bwose, mu mahanga yose nk'uko ibyanditswe byabivuze. Abo rero Bibiliya iravuga ngo hariho abana ba Musumba byose nabo batatanye, ataraba gusaba umucunguzi asanzemo, ngo nabo agomba kugira gute? Kubapfira kugira ngo abagarukane babe umuntu umwe, bareke gutatana. Kandi kuba umuntu umwe no gutatana, batatanye uhereye kuri Salomo igihe bigaburamwo ibihugu bibiri, amacakubiri yakuweho n'umusaraba. Amacakubiri gukugwaho n'umusaraba, aba bantu bapfiriwe babaye kubiri uhereye ku icyo gihe cya Salomo kubera ibyaha byiwe byo kurongora abagore batandukanye. Rehobowamu umuhungu wa Salomo na Yerobowamu umuhungu wa Nabati bagabura igihugu. Biri hariya mu gitabo cy'Abami ba mbere 12 niyo biri. Biba ibihugu bibiri, baranenana, bama baratwikurana, bagira amacakubiri, baricana. Amacakubiri abayeho kugeza aho igihugu cya Yeshuruni, imiryango 9 yikuye kuri Yuda, igiye iravungwapfungwa, nticyasubira kuba igihugu ukundi. Muri ico gihe ntibasubiye kuboneka. Aba rero bavuye i Babuloni, umucunguzi arabavukiyemwo. Intumbero yo mucunguzi nuko azanye umusaraba kugira ngo yongere yunge y'amacakubiri ya Rehobowamu na Yerobowamu. Rehobowamu umuhungu wa Salomo,
Yerobowamu umuhungu wa Nabati bongere babe umuntu umwe. Rero muri abo bashwiragiye nabo n'abana bamusumba byose, abana b'Imana. Iyo baba abandi bantu ntibari kwitwa abana bamusumba byose. Twarize ikigwa cy'abana bamusumba byose, twabonye urutonde rwabo ni Luka 3:2-3 gushyika 3:8. Abo nibo bitwa abana bamusumba byose. Rero uhereye ku Muyuda ndetse no mu Isirayeli, abo bose ni abana bamusumba byose nubwo bagize amacakubiri. Rero Uhoraho ndetse Matayo aranditse muri Matayo 15:2-4, nta bandi natumwe ko kiretse intama zazimiye zo mu muryango wa Yeshuruni. Uhoraho aratumye rero intumwa, yuko iyo ntumwa ikeneye kuza gupfira aba bantu biyitiriye ubwoko bubiri kandi ari ubwoko bumwe. Bari umwe kandi bari umwe, mugabo baribomoye, bagize amacakubiri. Uhoraho agize rero ngomba nzane intware y'umusaraba. Uwo musaraba ngomba rero ucu ukoranya ayo moko yose, ivyo bihugu byose, amoko yose ayahe, Abayuda n'Abayeshuruni. Amahanga yose ayahe, amahanga rimwe rya Yuda, ihanga kabiri rya Yeshuruni, bingana amahanga yose ayakoranirize hamwe, nk'uko Kayafa abivuze Yohana 11:5. Ibyo ntiyabivuze kubwiwe, ahubwo kuko yari umuherezi mukuru muri uwo mwaka. Yavugishijwe yuko uwo mucunguzi agomba gupfira ubwo bwoko, Abayuda, igihugu cya Yuda, uvuye kuri Rehobowamu, abami ba mbere 12. Si ubwo bwoko gusa, ariko si ubwo bwoko gusa, ahubwo no kugira ngo abana bamusumba byose batatanye, bashwiragiye, abateranirize hamwe. Sabo Bayuda gusa, hariho n'abandi batacitwa igihugu, mugabo ari abana bamusumba byose, kuko bagize amacakubiri. Abagarukane kandi bongere bagire gute, babe umuntu umwe. Tuciye dusubira aho hejuru, nkunza kuyita hejuru, Abageriki baza kuraba umucunguzi. Iyo usomye abo Bageriki baza kuraba umucunguzi uhereye kw'ijya mirongo, ntuze uhengeshanye kutasoma n'uwo murongo wa Yohana 11:5-52 kubera n'umurongo umwe. Umucunguzi yashimye Uhoraho avuga ati, nashimwe Uhoraho, babandi inje gupfira ngaba, ngomba rero ndabegeranye babe umuntu umwe. Bamwe batatana ngaba baraje, babana bamusumba byose batataniye hari nabo ngaba baraje. Ati mu munsi wo gupfa rero wanje urashitse. Ati rero rikanitege rero, iki ni ikimenyetso ntamusiga. Ati ibi ndabizi. Filipo, rekura abahatse bandabe ubwa nyuma, nibaze bandabe bazosubira kumbona. Cya gihe Yohana yavuze ati, arega ngigihe ngibyo gushushanywa ngo ntibiragereranywa, ngo mugabo niyo yaza ngo muzosanga ngo dusa, ngo niyo yaza ngo muzosanga dusa, muzosanga ameze nkatwe, ngo tuzoba dusa nkawe.
koko niko umumarayika yavuze ngo uko mubonye agiye niko azogaruka. Yagiye afise isura isa n'intumwa n'ibindi, kuko niko na Mose gusubira mu Byagezwe 18:15 gushika 18 havuga yuko umucunguzi ategerezwa kuva muri bene Yeshuruni. Rero barasa. Yohana agize muzosanga dusa, nubwo mutamuzi mugabo murabona ko turi kubandikira makete, ntimwigeze mumubona uwo mucunguzi, ntimuze mutangare mubonye dusa, muzosanga dusa, turi umwe niko bimeze. Ntimwibaze ngo asukundi ngo bimeze ukundi, eka ni asa na twebwe. Ico gihe niyo mwamubona. Twe turiko tumubabwira kubera turamuzi, twaranywanye, twaragendanye, yaratwigishije, turazi muzosanga dusa. Ari Yohana bivuga. Kubw'ivyo umucunguzi aravuze ati cagihe kirageze cyuko akantuze agatete kantuze gapfuye, nibyo byiza kugira ngo kikoranirize ko nyinshi. Si ubwo bwoko gusa, ahubwo n'abana bamusumba byose batataniye mu mahanga abagarukane babe umuntu umwe. Amacakubiri y'umusaraba yakuweho, amacakubiri y'amoko yakuweho n'umusaraba. Ni ryandiko hano. Si ubwo bwoko gusa, hariho n'abandi batataniye mu Bagiriki, bitirirwa Abagiriki. Baraje rero kuraba umucunguzi bareke baze nabo nibo ndiko ndondera, baze rero bongere babe umwe. So kuvuga ngo n'amahanga yose n'abandika yikoranirije ko amahanga abiri gusa, ariyo Bibiliya yise ngo amahanga yose. Kubw'ibyo rero Abagiriki mwumva muri Bibiliya, s'Abagiriki kama, n'Abagiriki bazi amategeko y'iminsi mikuru, bakeneye kuza gukorana kw'iyo minsi mikuru, kuko Uhoraho yategetse yuko zinamuhungu bakeneye kuza kuri iyo minsi mikuru. Rero iyo baje bava mu mahanga bitirirwa Abagiriki n'abandi, nkuko nababwiye byakozwe n'intumwa 2 ku gihe cya Pentecost, ngo hari Abayuda baje bava mu mahanga yose yo munsi y'ijuru, bari barashwiragiye. Rero iyo bavuze Abayuda n'Abagiriki muri kintu kimwe, nibyo byibi ngo kugira ngo abagire umuntu umwe. Nibyo Paulo, nibwo butumwa Paulo yariko ababwira ayo macakubiri nayi mu rubo kwa Yakobo mwese nibiki gamwa bayeshuruni ko mwica mwibice ngo turabo kwa Yuda bana b'Isirayeli. Ukazusanga Abayuda kubera bagumye ku byagezwe bakebwa, muga abo bifatanije n'imigenzo y'Abagiriki, kubera Abagiriki bababwira ngo utagendera mu mugenzo w'Abagiriki aricwa. Abagiriki ntibasiramugwa, ntibakebwa. Rero baca bareka gukebwa kubwo gutinya itegeko ry'Abagiriki. Abayuda bakaca babatwenganiza ntakebwa, kandi ari bayeshuruni biwabo, bakaca bitwa Abagiriki, bakaca banenana ngo baziya ntakebwa zi Timoteyo, ba Timoteyo iziya ntakebwa ngo n'Abagiriki base wabo, ngo n'Abagiriki ba Tito, ngo n'Abagiriki bariya bantu zeye ba byakozwe n'intumwa mugabisha w'abasoda 100, ngo n'Abaroma, ngo n'Abataliyano. Ikasa Abataliyano twarabisomye yuko bahawe amapozisiyo yo gutwara ibisoda, bakaba bakuru
mu basoda, bakaba abasoda basanzwe, bakaba kandi n'abakuru mu nzego z'igihugu zihambaye. Vyavuye muri Bibiliya twarabibasomeye. Abo Bagiriki rero turiko naba mwumvise si ubwo bwoko gusa, ahubwo abashwiragiriye mu Bugiriki kugira ngo abapfire babe abagarukane babe umuntu umwe. Abagiriki rero baboneka hehe muri iyi mirongo? Abagiriki turi ku Bagiriki imbere yuko ndabereka aba bantu bagize amashengero ndwi basa gute, bameze gute. Abaroma 1:16 havuga ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari ubushobozi bw'Uhoraho ahesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Uwo muntu yizera wese hano ni Umuyuda hamwe n'Umugiriki, niwe uwo ari we wese yizera. Baciye bashaka ko karangura amajambo mu Bayuda no mu Bagiriki, yuko Pawulo bitamutera isoni kuvuga ubutumwa, kuko ubwo butumwa ni ubushobozi bw'Uhoraho buha uwo ari we wese mu Bagiriki n'Abayuda kwizera Uhoraho. Tubonyemwo Abayuda n'Abagiriki. Kubera iki batavuze Abayuda n'Abaroma? Kubera iki batavuze Abayuda n'Abamowabu? Canke ngo bavuge Abayuda hamwe n'abanyamahanga? Kubera iki batabivuze Abayuda n'abanyamahanga mugabo bakaza kuvuga Abagiriki? Nuko aba Bagiriki bazwi yuko ari babandi duhejeje kwiga baje kuraba umucunguzi, n'abana ba Musumba byose batatanye, none bagarutse kuraba umucunguzi. Umucunguzi aravuze ati hohe ngaba bamwe ngomba nje natumwe ko nje gupfira nahaba ni babana ba Musumba byose basigaye bitirirwa Bagiriki, kandi ari uko bashwiragiriye hariya. Navuze nti hariho umurongo rero werekana ubuhanuzi bw'aya majambo, kuko Pawulo ngahavuze ngo uhereye, nukuvuga ubwa mbere ku Muyuda, kuvuga ubwa mbere. Pawulo avuga ngo ngo agakiza ngo kavugwa yuko ngo gahera kuri mwebwe Abayuda, ngo mpindukiriye abanyamahanga. Aba banyamahanga nabahe? Naba ngaha bavugwa yuko ara Abagiriki. Umurongo w'intunzeye w'ubuhanuzi Zakariya 12:7, kandi Uhoraho azobanza kubanza uhereye ku Muyuda, Uhoraho azobanza gukiza amahema y'Abayuda, kugira ngo icubahiro c'inzu ya Dawudi n'ic'ab'i Yerusalemu coye kwamamara ngo kirute ic'Abayuda. Ngenda bisome mu Kirundi, ni Zakariya 12 ku murongo waho w'indwi. Kandi Uhoraho azobanza gukiza amahema y'Abayuda, kugira ngo ishimwe ry'inzu ya Dawudi n'ishimwe ry'ababa i Yerusalemu ryoye gushigwa hejuru gusumba ay'Abayuda. Hari ishimwe rya kwa Dawudi n'ishimwe ry'ababa i Yerusalemu, abantu babiri, Abayuda ni Dawudi, ab'i Yerusalemu
abisirayeli. Nico gituma uzokunda kubona hariho karorero, tugende muri Hoseya 1:1. Igitabo ca Hoseya 1:1. Nako Hoseya 1 ku murongo w'10 gushika 11 havuga ngo, turiko turonderayo kubera iki bavuga kubiri batavuga abayuda bonyene, kubera iki? Kubera baribomoye bagira amacakubiri, nico gituma baguma bavuga kubiri. Hoseya 1:10-11 avuga ngo, yamara amaherezo igitigiri c'abayeshuru nikizongana nk'umusenyi wo ku kiyaga udashobora kugegwa ku rugero canke guharurika, kandi ahantu babwiriwe ngo ntimuraba abantu banje niho nyene muzobaririrwa ngo muri abana ba Musumba byose. Aya ni amajambo yo mu Efeso 2 havuga yuko ngo aha babwiwe yuko atari abantu b'Uhoraho niho bazobwirirwa. Ajya amajambo Paulo yari kayandikira abayuda bo muri Efeso kubw'ubu buhanuzi bwo muri Hoseya kuri 11, kandi abayuda n'abisirayeli, Hoseya 1:11. Naho ugenda mu Baheburayo, igitabo c'Abaheburayo igice 8, naho havuga ngo ico gihe ngo azosezerana isezerano risha na Yuda hamwe na Isirayeli. Rero aho batavuze Isirayeli bakavuga ngo abayuda n'abagiriki, fata hajya hano abagiriki hasubiriza ijambo Isirayeli, kubera Isirayeli niyo yavungavunzwe, ntibaba bacitwa ihanga baza kwitirirwa ayandi mahanga, cyane cyane abagiriki. Rero nta muyuda nta mugiriki, mwese muri kintu kimwe, kubera mwese mwitwa abana ba Musumba byose batatanye hamwe n'abayuda, mube ikintu kimwe, ntimusubire kugira amacakubiri hagati yanyu, abepfa barugura b'imbo bahehe, muri umuntu umwe, umuhanza umukingo bandi n'abaki, muri umuntu umwe, reke kugira ayo macakubiri. Nta muyuda nta mugiriki, nibyo Paulo yari agira gute avuga, nta muyuda nta mugiriki, nukuvuga nta muyuda cyangwa umwisirayeli, ayo macakubiri yareke. Mwese yaba umwana yaba umugore, mwese muri abana ba Musumba byose, mwatatanye. Kubw'ibyo Uhoraho nahazobanza gukiza amahema ya Yuda, ubwa mbere agakiza ku Bayuda, hama ubugira kabiri kubaki kuba Giriki. Abo bagiriki rero nibo baba bitirirwa ngo na abi Yerusalemu kuri uwo murongo w'ubuhanuzi Zakariya 11:12, Zakariya 12 ku murongo w'7. Ndahasubiramwo kugira ngo mperaheze, hama ndabiyerekere abayahudi bo mu mashengero hariya hirya no hino. Igitabo cha Zakariya igice cyaho cha 12, uwo murongo waho w'7. Ubuhanuzi nta muyuda nta mugiriki, kandi Uhoraho azobanza gukiza amahema y'abayuda kugira ngo ishimwe ry'inzu ya Dawudi n'ishimwe ry'ababi Yerusalemu ryoye kwishira hejuru gusumba y'abayuda. Agakiza ubwa mbere ku Bayuda, hanyuma
kuba ikubi Yerusalemu, akiza ubwa mbere kuba Yuda hama kubagiriki. Nibyo nta mwango w'abagiriki kama uriho baciye mu izina Giriki kugira ngo biyitirire amashengero. Ibyo oye Bibiliya ntivyemera. Akarero na gatabo mperuka kugura, gatabo murakabona kanditseko ngo Books of Moses, igitabo c'8 c'9 n'c'10 mu bitabo bya Mose. Kagatabo kabonye neza, gatabo kafise ivyandiko. Rero kano gatabo ni ishusho ya Mose. Bibiliya yerekana ko Mose asa n'abahima, ishusho atari ubwoko bw'abahima, mugabo asa n'abahima. Hepfo wakanditse mumushyire muri Google mu murabe uwariwe wanditse ako gatabo, sinagiwe n'iryo muramubona. Rero basanzwe bazi Mose asa gute. Rero abayahudi bari mu Bugiriki bitirirwa Abagiriki basa kuno, niko basa. Mose ukuntu asa uko mumubona ngaho, kandi Bibiliya nkuko nabivuze igitabo cyo Kuvayo umenga ni kuri 2:16 kubandanya sinibuka, herekana ko Mose uko abahima basa niko na Mose asa. Rero abayeshuruni bafise ishusho nk'abahima, si ubwoko bw'abahima, mugabo barasa n'abahima, no kuvuga barirabura. Rero abari mwayo mashengero yo muri Aziya b'Abayahudi, mwumva b'Abayahudi abirabure, by'umwihariko ubwoko bw'Abahutu nibo bitwa Abaheburayo kandi nibo bitwa Abayahudi. Nibyo kanakona kandi gatabo kitirirwa ngo ni Light and Truth. Ashobora kukagura, igitabo cya kera mugabo kubera bibari bya kera baca bagenda basubiramo kubiprinti bakabigira bishasha. Cyarasubiyemo rero guprinting, ni ukuvuga gukorwa kandi ngo kirimo amajambo ya kera. Gomba kukagura cyangwa kukabona, kandi uwakanditse n'umugabo ngaha. Ibi byandiko mubona aha ushobora kubiraba ukabisoma, ushobora kubiraba hama ukabisoma ukarondera ako gatabo. Turabe ngene bavuga Mika, rero ntibamutwereka mu ifoto mugabo batwereka ngene yanditse. Urupapuro rw'ako gatabo 340 handitse ngo Mika the Morashite, a prophet of the Moors, prophesied in the days of Hezekiah, king of Judah, and spake to all the people of Judah, the Moors, saying, Thus says the Lord of hosts, Zion shall be plagued
like a field, and Jerusalem shall become heap. Gule aya majambo mga akagatabo mwakabonye. Gatabo kameze gutya uko oy amuga kariho katubwira yuko Mika umwirabure avugishwa ku bantu birabura, abamos n'abantu babirabura, kandi abaha kimenyamenya. Aha rero bari ko batwereka Mika avugishwa cyangwa akavugishirizwa abantu birabura. Mika n'umwirabura akavugishirizwa abantu birabura. N'umuvugishwa yavugishirijwe ku bantu bitwa abamors. Bavuga yuko n'abantu bafise urukoba rwirabura, abamors. Rero abo nibo Mika yavugishirizwa. Uhaye bisoma neza, abamors bakubwira yuko ari abantu baba hariya mu bihugu by'Ubuyuda bitayeko, kandi barabaye no muri Europe. Bashitseyo kubera ubukoroni bw'abayisilamu, akenshi babita abamors bivanye nuko babagize abisilamu. Abarabu babikoze ubukoroni bw'Abarabu. Abarabu barigeze gutwara Europe imyaka hafi igihumbi. Icyo gihe rero baciye bitwa ngo n'abamos, abantu n'abayuda. Rero Mika umwirabure avugishwa ku birabure. Light and Truth, urupapuro 200 gahanditse amajambo avuga ngo in the 2nd century, the Jews of Africa in the city of Cylon on the Mediterranean revolted from the Roman, and after slaying 200,000 Greeks and the Roman, the Jews were subdued with a great number massacred about AD 114. Ariko havuga yuko abayuda bo muri Afrika, ni cya gitabo cyitwa Light and Truth. Ukaguze usomye ku rupapuro rw'200 hakwereka yuko ngo mu kinjana kigira kabiri abayuda bo muri Afrika mu gisagara cyitwa Kurene hampande yo muri Mediterane ko bagwanye n'abaroma hamwe n'abagiriki bakicamwo abarenga abashika ibihumbi 200. Hanyuma mu nyuma Baromani barigarura nabo bigarurira abayuda bo muri Afrika. Ibyo byose biri ngaha mu gitabo. Ijambo Kurene, hari abayuda muri Kurene, byakozwe n'intumwa 13. Kuri rimwe havuga ngo mu itorero ryo muri Antiokia, mwibuke Antiokia twarahize, hari abahanuzi n'abigisha aribo Barunaba na Simoni umuhutu,
Simoni yitwa Nigeru bisobanura umuhutu, na Lukios ni Luka w'umunyakurene, na Manayeni wareranywe n'umwami Herode, hariho na Sawuli. Aho ni muri Antioke. Mugabo hariho abagabo rero bavuye muri Kurene, bo muri Kurene naba iki gitabo hejuru kivuze yuko hariho abayuda baba muri Kurene. Kubw'ivyo abayuda barashwiragiye ku bwinshi mu bihugu byose. Murumva muri Afrika naho abayuda baravugwayo, nuko byanditswe byavuzwe bazoshwiragirizwa mu mahanga yose. Icyo gitabo gusubira mu byagezwe 2:8-64 bazoshika bashinga amadini basekuru babo ndetse nabo nyene batazi, koko ntibayazi kuko ubukirisu bwaje mu nyuma. Rero ntibari babizi ibyo by'ubukirisu. Kubw'ibyo rero byarashitse barashinga amadini hose muri Aziya, y'amashengero yose indwi. Nta wundi muntu yigeze ashinga amashengero n'abayuda, kandi basa gute? Basa uko oye nababeretse mbere, sije nababeretse, je nakoreshejwe gusa ababiberetse nabo babyanditse canke bafotoye abo bantu kukubereka mbega abayuda basa gute. Abo rero nibo bari mu ayo mashengero ndwi, abo nibo bashobora gutanguza amashengero, abo nibo bahabwa kwigisha ubutumwa, abo nibo ubutumwa bugenda burondera. Nta wundi muntu ubutumwa burondera, byaba ivyete byandikirwa abo bitwa abaheburayo bashinze amadini. Eka cyaba icyari cyo cyose kirondera abo bashinze amashengero, yaba ayo ndwi canke n'ayandi nkuko twagiye tuyasoma, za Galatiya, za Efeso, za Filipi, za Korinto, za Atenayi, za Foinike ndetse n'izindi. Ivyete byose nkuko twavyumvise ngo intumwa yandikira imiryango 12 y'abashwiragiriye mu mahanga. Rero ivyete nta handi byagenda, byandikirwa abo bantu gusa, nta bandi bantu bigeze bavyandikirwa. Kubw'ivyo uwo mwango bagomba kwinjiriramo urugaye ni bace kwabo bantu bashwiragije, kugira ngo barabe ko bobugururira irembo na rimwe hama babone kwinjira. Kubw'ibyo aha niho mperahereje ikicigwa cyacu kijanye n'ibyo amashengero indwi. Turahaye kaze umuntu ashobora kuza avuga ati ibyo mwigishije sivyo, ukuvuga abipinga. Nkuko twama tuvuga, dushobora kuba turi mu bubeshi cyangwa mu binyoma. Rero turipfuza umuntu atuzimurura. Kaze mutuzimurure, mutwereke ibindi bisomwa biza bipinga ibi, bikavuga ati sivyo, kugira natwe tuzimuruke. Aho ni kubapinga. Hanyuma kubunganira, kaze. Hanyuma kandi kubafise ibibazo nabo nyene tubahaye kaze. Umwanya ndahejeje icigwa, naho kurindira
nimba hari ikibazo umuntu yaba afise kugira ngo tucishure. Ubu rero mwariko muganira ivy'ijuru, asoma Bibiliya, akabereka n'ibindi bitandukanye mu kubereka uburorero canke ivyemezo. Yari mwene so Bucumi Isaka. Mugire igihe ciza. Shalom shalom. Urakoze cyane mwene data Bucumi Isaka kuri iyi nyigisho uduhaye. Turangiza iki cigwa turushirijeho kugushimira kandi twiteze ko no mu bindi vyigwa uzoza ukadufasha. Bene data mwari kumwe natwe muri iki kiganiro, ndabashimiye cyane kandi ndabahe ikaze mu vyarenganye murushirizeho kubitega yompi, kandi nibikurikira tuzobane turushirizaho gufashanya nk'uku. Amahoro iwanyu mwese.